sommes le jeudi 27 et cette fois on y est. C'est le grand départ. Voilà notre route. Le routage météo. Ça nous annonce un bon vent entre 15 et 20 nœuds au portant. Donc ça risque d'être assez confortable. Et lui vient de se réveiller. Donc il n'est pas du matin. Et les deux petits qui sont dans la cabine derrière, là, ils dorment encore. Parce qu'ils ne se sont pas couchés tôt hier. En fait, on n'est pas très réveillés en fait. Parce qu'on a fini hyper tard hier pour tout préparer. Donc, ouais, on est un peu cuit. Je pense que la navigation, elle va être parsemée de siestes. Éclair. Ou pas éclair, d'ailleurs. On va faire des quarts de jour. C'est bien ça aussi. Quarts de jour. Pour dormir. Mais les premiers départs, c'est toujours difficile de toute façon. C'est toujours un peu compliqué, un petit peu tendu. Et on a toujours peur d'oublier le dernier petit détail, la dernière petite chose à faire, le dernier petit rangement. A priori, cette nuit, on a fini l'essentiel. En fait, c'est jamais fini, mais je pense qu'on a fait à peu près l'essentiel. L'autre là-bas, il dort toujours. À moitié. Demain de bon matin, je pars seul sans escorte. J'irai sur les chemins retrouver mes amours mortes. Demain de bon matin, je pars seul sans escorte. J'irai sur les chemins retrouver mes amours mortes. C'est le moment le plus scabreux, c'est la sortie du port en fait. Enfin le reste, tout va bien. En fait, regardez, il faut passer entre les deux pieux qui sont là. Moi je suis désolé, je crois que j'ai fait mal au caméraman. Je crois que j'ai abîmé le pied du caméraman. C'est la voile, ça, la voile on se fait mal. C'est un peu le problème de la voile, ça va? Il n'ose pas parler. Ouais, non, ça va. L'arrêt devant, Thibaut. Vas-y, lâche. Tu me dis quand t'es clair devant. On ne rapproche pas trop là par contre. Hop, l'avant. Dans ma connue. La sortie c'est toujours un peu compliqué parce qu'on a 25 cm de chaque côté des pieux. Donc c'est toujours un petit peu compliqué. Ça passe Thibaut? Je suis sorti? Ouais, t'es sorti. C'est toujours un peu compliqué, mais ça va, on se sort toujours bien. Ouais, ça va qu'il n'y a pas trop de vent. Quand il y a du vent, c'est un peu plus compliqué. Après, on s'appuie sur les vents. Tiens, vous pouvez ranger la gaffe s'il vous plaît? Ouais. Et les gars, on est parti? Alors demain de bon matin, je laisserai tout derrière moi, et ce sera moi l'orphelin de mes projets et de nos choix. Demain de bon matin, je pars seul sans escorte. J'irai sur les chemins retrouver mes amours mortes. Demain de bon matin, je pars seul sans escorte. Regardez, après l'effort.
mer. Enfin, on sort du port, regarde. Attends, faudrait pas que je me trompe parce que j'ai la barre d'une main, le téléphone de l'autre. Tiens, prends le téléphone. Le foutez pas à la baille, mon téléphone, les gars. Capitaine! Il va falloir se mettre face au vent! Toi qui bosse celui-là. Et puis ben c'est parti pour l'aventure les enfants. Ouais, c'est parti pour l'aventure. Salut! L'équipage est en forme. Il y a déjà qui sont en train de manger parce qu'en fait à bord on fait que manger. C'est terrible. En fait il faut que ça. Voilà, ils en sont déjà au casse-croûte, je sais pas quelle heure il est, mais ils en sont déjà au. Il y a les andouilles qui arrangent le frigo, mais putain, c'est incroyable ça. Les trucs qui périssent les plus rapidement, tu les as mis tout au fond. Mais genre tout au fond. Et ils râlent tout le temps, ils sont jamais contents. Et regardez ma belle table de cockpit que j'ai passé des heures à faire. En tech s'il vous plaît. J'ai faite moi-même.
avec mes petits doigts. Ouais, ouais, enfin, Alors ça, les pignons de poulet, c'est un truc qu'ils mangent facilement. Et faut pas qu'il y ait du gras de bidoche là-dessus, les gars. Hein? La Joran est en pleine forme, c'est une bonne nouvelle. Alors là, nous sommes presque arrêtés parce que le vent n'arrête pas de tourner. On attend que le vent s'établisse comme il faut. On avait du vent de nord-ouest, on devrait avoir du vent de sud d'ici peu de temps, ce qui est